Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Good morning. Anuman tabian kasiributan, mahal na amang Diyos enot sa gabos. Miyerkules gunyan 16 kan Oktubre 2024, aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Pasalamat kita kay Mama Mary. Sa paagikan Our Mother of Perpetual Help Novena, live iyan alas 5:15, taod-taod, digdi sa DCGB AM, asin sa DCGB News Online. An sa muyang pangungumusta sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia, lalong-lalo na po ito, so nagdiretso kan pag-antabay sa programa ng Tingog kan Banwaan. Happy birthday sa nagsiselebrar ngunyan kan kompleanyo. Special mention niya to an sa tuyang duwang amigo. Ha? Primero, happy birthday kay Gobernador Boboy Kua. Yan. Gobernador Joseph Boboy Kua diyan sa Catanduanes. Yan. Lampas naman si Gov Boboy, ano? Happy birthday tabi sa imo, Gov Boboy. All the best tabi and more power, good health and happiness. Hali sa kuya man personalmente. Amigo ta ini tabi man si Governor Boboy. Pati naman po siyempre hali sa hierarchy po kan PBN Broadcasting Network Incorporated ang DCGB AM. Happy birthday Governor Joseph Boboy Kua kan Catanduanes. Siyempre so amigo sa Chief Tech Ramir diyan sa Tercer Distrito. So amigo niya tong tourism officer kang Pio Duran. Nagbe-birthday ngunyan tabi, ibalangi bugta sa bilog na Kabikulan. Birthday ngunyan ni Papa Jack na Serrano. Jackie Inocencio Serrano. Ana tourism officer kan Pio Duran Albay. Happy birthday tabi isay mo, Papa Jack, ha? Happy birthday. All the best tabi dyan sa tourism officer kan Pio Duran. Balita ko madeklarar siguro ning fiesta official, half day nin trabaho sa Pio Duran, yung local government unit. May bangkete si Papa Jack na Serrano. Pagdadangog ini mo na naaraman ni Papa Jack, pwedeng apudang kita kayo ito, lamlamang ito. Sige tabi, happy birthday Papa Jack na Serrano, ha. So pag nakakamidbid kay Jackie na Inocencio Serrano, birthday ko niyan ni Papa Jack tabi, yung tourism officer Campuduran. Sagkod na kitang may alay ko ba Wednesday ngayon or sa masunod naman na Wednesday ito, every second and the fourth Wednesday ba yung tabi, ano? Dahil maning advice igwa, wala. O sige, diretso tayo hanggang alas 10:30 katuwang ang tropa. Ako man po, si Pio Fernandez. Good morning! Sige, okay ang linya ni Compadre Jimmy, ni Chief Jim, ha? Ta ilaog ta na ang report, nga nigdain na magparahaloy kan halat dyan sa luwas. Morning, tabi, sa gabo sa paraan tabay! Chief Jimmy Pade, what's happening? Yes, salamat Tabi Pade, maray na aga sa mga paraan tabay. Yaong kita ngunyan digdi sa Sumlang Lake sa laog kay ning compound sa mga oras na ini. Oho. Hawakan po natin ang ating mga
igwang na picturean ta bilang ebidensya. Sumlang Lake, Sumlang Lake. Opo, May opo. ceremonial dispersal of tilapia fingerling. Aba, oo. Guillermo Vendelar, Celine Beato, Commitment tayo ni kan Bifar kay Congressman Joey Salceda Yan. na matabangan pag-abot sa mga dagdag na income, food security, digdi sa satuya, and piga-encourage an mga yaon sa barangay kunigwaman sa nanin mga bastanting source nin tubig na pwedeng mabuhay an mga sira, tilapia. Ngunyan an distribution kay ni ang beneficiaryo kay ni Tabi padi Oo. mga taga Pulanggi and Banwaan Candaraga. Yan, diyan i-release itong gari mga nasa laog yan kan cellophane na darkulaon, plastic na darkulaon ano. Plastic. Opo. Oho, yan. Oo. Ngunyan, dahil tapos nining wala digdi si Regional Director Ariel Pioquinto, pag-representar an Bifar ni OIC Provincial Fishery Officer Mr. Alvin Christopher Lat. And so official Mayor Candaraga, may representasyon man siya digdi tao to da sa Sorsogon. Yun, nasa Sorsogon. Oo. Yaon digdi si Kapitan Patrick Napa. Opo. Yaon yaon digdi and nasa proseso ng unyan kan distribution. Kwan initabi pa di an commitment can be for the kay Congressman Joey Salceda 1 million 1 million fingerlings of tilapia. Initial mo yan. Oo. Initial 200 mil. Yugon mo ang halos sa 1/4 of a million na an kataong mo niyan duman sa mga beneficiaryo sa manlaylay na munisipios. Ano? Okay. Ining kada plastic, ang laman kay ni 500 fingerlings. Okay. Iwawagas man yan duman sa mga dapat na wagasan ka ng mga munisipios. So, halimbawa may kuan ka fish pan, bastante na ini, basta importante da mga good quality fingerlings da ini. Yes. Basado digdi kay Mr. Alvin Christopher Lat. Ang importante sana bako sa napakabuhi gari man sila sa mga tinanom pagkatanom, binabayaan mo na. Ang importante da pagkaunon. Iyo, pagbahugon. Pagbahugon mo. Iyo, oho. Kung dahil man dakula yan ngayon, kung dahil man sana masasautan pa sa tilapyang piktao kay ning Bifar na dahil man niya nagdadarakula ngayon, dahil man nidupig sa makaon. Yeah. And if kung tama pagrumdum ko kumpadreng Jimmy, saro yan sa mga kunya man food security program ni Congressman Joey. Entire Albay gayo diyan na tatawan milyones na fingerlings. Bilog na Albay. Initial lang ini na ceremonial dispersal digdi sa sumlang sa Daraga and sa Pulanggi. Ginimbo digdi sa compound ka na sumlang sa lake. And may ceremonial inda kun taod-taod magbuhi man digdi sa laog kan sumlang lake compound ta bibi ay padi sorry may piga po digding official land over official land. Official land. Official land. Pasyaran. They all dit sa likodan da kaning gigibuan kan aktibidad mo niyan. Mahiwas day ni may tubig source nin tubig. Oo. Yaon da duman na gari may tinarao duman na fingerlings. So Bifar and ngunyan napaproduktuhan na. Very good. Darakula na. Nag-harvest na Nag-harvest na. Okay. So yan na. Safe man ini yaw na sa plastic cellophane ipinagbugtak lang ini sa iraram kay ning makahoy dahil pwedeng mabalad magkagaradan tayo dapat kuan kay nan oxygen kay horonon ta si kuan sige horonon tayo ning Bifar gari tapos na i-distansya ta sana sa speaker kumpadreng Jimmy tanganing klarado
para sa Snacks na ba ko na fingerlings and distribute snacks na. Okay. Hello sir, good morning. Live po kita sa DCGB. Pwede ka po, pwede. Sige, tatapos naman. Sige. Si Provincial Fishery Officer Mr. Alvin Christopher Lat, in behalf ni Regional Director Ariel Pio Quinto. Dahil nakabot sir digdi si Director Besi, ano? Sa Manila po nasa Manila po si Director Ariel ngayon sa budget hearing ng Opo, okay. Live kita sa DCGB sa radyo sir. Yaon si Pading Pio sa angkor sa DCGB. Pade si Sir Alvin Christopher Lat manungod sa detalye tungkol sa dispersal na tilapia fingerlings digdi sa duang munisipyo Daraga and Banuan kan Pulangge. Sir. Barangay Sumlang. Hello, sir. Sir Alvin. Good morning po. Hello Opo. po. Hello, CPU Fernandez po ini kan DCGB. Good morning, sir. Good morning po, sir. Opo, opo. Good morning din po para ng inyong programa po. Iyo po, salamat sa oras, Sir Tabi. Now, ano yan, Sir Tabi? Initial pa lang na-release po yan. Igwa pang masunod, Sir Tabi? Opo. Bali, sir, ito pong actually ngayong araw po ay nag-release po tayo ng 200,000 na tilapia fingerlings na isa sa mga commitment ng BIFAR po digdi sa Albay na pan. Ayun. Lugar po, opo. So, 200,000 initial. Saan pa po, sir, and kailan ang sunod na release naman yan po? Over? Actually, sir, itong kuha natin ngayon ay through the effort po ni Kong Salceda regarding sa para po sa kanyang distrito actually ang bigay po na tabang na ini ng BIFAR. Nag-request po kaya si Kong Salcedo sa BIFAR. Oo. And ito na po yung unang bugso po ng commitment ng BIFAR sa kanya. Ba? Kay Congressman Joey Salceda. Very good, very good. Part of food security program, Sir Alvin. Ano po? Opo, sir. Saka livelihood din, at the same time, pwede yung livelihood na rin po sa ating mga backyard fish farmers po, digdi sa Albay. Iyo po, Tabi. Now, iyan na, Sir Alvin, pag binuhian na yan na fingerlings, ano pa ang probability ng survival niya pag dakula, Tabi? Halangkaw, Tabi? Halangkaw man po, sir. Halangkaw man po ang tabi ang survivability dito. Pero dapat po talaga ay babahugon po o papakainin ng ating mga recipients. Kasi hindi man po sigurado malaki ang ating mga similya kung hindi ito aalagaan sa papakainin. Yan, opo. So, ang pag-release nito dyan, ano sir, kasabay na so pag-educate sa kanila kung paano pagpapalaki niyan, over? Actually po, ito pong natin ay matagal na po natin ginagawa itong ating tilapia fingerling dispersal. Hindi lang po ngayong araw, naka-educate na po kami sa mga LGU nito. Yes. And sila na rin po ang nag-re-echo dun sa mga dapat gibuhon. Very good, very Kumbaga, good. hindi na po ito bago kasi yung iba po dito na recipient ay dati na po yatang nabigyan ng mga nakaraang taon. Iyo po, opo. Ano sir ang kunyan? Any idea? Ano ang dapat na ipakaon dyan once na binuhi na yan, Tabi, sa free waters, Tabi? Sa ngayon po, available po ang ating sa mga commercial feeds po. Ang ating na dapat ipakaon. Ngayon po, itong size na po na binigay ng BIFAR ay pwede na po digdi ang starter po ang ipakaon hanggang magdakula po sa kuhan. Then how many... Opo, sige po sir. Go ahead po sir. Siguro po kung ang starter nito after mga 2 weeks po siguro, kung medyo nagdakula na po yung kuhan, then pwede na po tayong mag-start sa kuhan. Ako, pre-starter po ngayon, starter na po after mga 2 weeks. Kung Iyo medyo po. kaya na po nangimot ng tilapia nila, or depende po sa size. Iyo po. Now, pirang bulan sir Tabi an dapat na konsumuhon tanganing pwede nang i-harvest, Tabi, yan? Usually po, ang culture period po kasi ng tilapia ay 3 to 4 months. Pero may mga tinatawag po tayong mga shooter or yung mas mabibilis na tilapia na lumaki. Usually po mga 3 months. Sa experience ko po, yung aming tilapia, ang aming mga binibigay na tilapia, kung talaga po nababahog ang alagaan ay mga 3 months po meron na po tayong ma-harvest. Pwede na po tayong mag-harvest. Magsimulang mag-harvest po. Ay, very good. Within 3 months, pera na yan. Pagkabuhay na. Opo. O di sige, Tabi, Sir Alvin. Salamat din, maray, Tabi. Sige po, sir. Thank you din po sa Po. oras po. Sige.
Okay, thank you sir. Salamat to na po. Mhm. Dahil nalugod si sir naka-witness ka tong kaya pa sir oto may waso nining Sumlang Lake pagatabi pa de. Opo. Ngunya ni kinarga ini sa Burubalsa Mm-mm. na mga nasa plastic na mga fingerlings iwawagas inidigdi. Sa Sumlang Lake mismo. Oho. O di po, kon iyan. Bilangon ko padali sa magilid ako Oho. hilingon ko sa tahaw. Oho. Magayunin, may was, magayuno na pala nini pa de. Na Sumlang Lake. Oho, o Ko- na. Saro 2 times 500, pira na yan. Di Nasa pira yan. 25,000. Oho. Gun mo di. Kung iyan na Sumlang Lake, kumpadreng Jimmy, apwera sa maging attraction na yan, pwede yan magburubanwit na ng tilapia. Ha? Sinasabi ko, yan na Sumlang. Pwede na. Oo. Oo, sabiyon ta ng 25,000 din mabuhay na sa nalambawa ngayon nagdagan man suiba. Mhm. Ikaw natural mabubuhay digdi majority. Correct. So, it's an added attraction dyan sa Sumlang Lake. Ha? Oo. Pag narakula kang pwede makabanwit yan, then ipapritos may matik yan. Amo na, Ben, Kapikadilyo mabanwit mo. ka. Oho. Idaraon mo sa gilid, ipakilo mo. Oo. O, di, iyo na. Mhm, Limati na. Iyo. Sige. Oo, lata nagpicture lang kita sa documentation niya to. Mhm. May waso na pala nining kuhan, Sumlang Lake, magayuno na tabi pa de. Diyan nabagan sa likod kan sarong edipisyo dyan sa may hampang kan Apaw. Tourism. Tourism. Oho. Oo. Yan ang sinasabi ko sa iyo. Oo, dabis inikan mga panahon na maawuton ini. Mhm. Mga pigparapalimpyahan ini. Digdi baga kung magigirumduman si Congressman Joey Salcina gustong lumukso, mag-dive digdi. Araromon, dahil ka nga boss maglukso dyan sa araromon kaya yan. Nagtaranom kayo to. Actually, nagtanong ako digdi nagpatanom kayo to sa lokal na gobyerno with Congressman Joey Salceda nin mga pananom na pili. Mhm. Oo, kundi iba man gayo dan kuang kan palibot, katubigan ini. Day ako nahiling na nabuhay na pili di gistinara naman mi sa gilid. Mhm. Oo, yan na pa de, pigula na. Oo. Mhm. Amo na, Diyan, inurula na. diyan mismo sa may resort, sa may Sumlang Lake, ano? Oo, Diyan may waso mismo. na sa lake ini. Oh, Duman, pag- inurula oo. na ini. Di limang patos-patos sa akinyentos sa pidaso. Mm. So, 25,000 na Fingerlings. mga fingerlings na ini. Magadan man so Gismil, igwapa nin 15,000. Mhm. Dapat pag bahugon pala niya ning Ay, yo, fish pagkabahugon food. ini. Oh, sige. Oho. Oh, yun na yan, tabi, pare. Ay, ako, kumpadreng Jimmy, nasa kamalikama sa nabagatabi. May mga nagharapot kaya sa satuya at may nagkabara sa kaso post ni Dennis na Batukabi baga sutugang ni dating Congressman Rodel. Okay. Nag-i-inquire na kung ano na su sitwasyon ni Mayor Awin baga. Ta sabi may court order na ito na idara na duman sa jail facility yata. Diyan bakun diyan sa kamalig ito nakakunyan, kongo na. Baka kung ano ang sitwasyon na ito. May nagharapot man Gibang kong kaya. follow-up, tabi, pare. Oho. 3 days ago, nakaoron ko. Iyon na ko pala. Oo. Kachat ko si Chief of Police. Oo. Wala man si IDG an in charge nga kaan wala pa man nga digdi sa mo informasyon anyway tulungan daw na nominagi baka may development na tayo tabi ta so si IDG managad ana igoning deber pero nakakunya sa inda diyan sa kustodyan kumbaga ninda. winalat-walat man sa naidigdi. Oho. Tapos may court order na baga ano ngunyan so familia nagharapot man for information purposes man tagul yung bagaan nagkukunyang kaini nagsusubaybay man. Sige, tapalapan ko tabi pa Sige, sige, okay. Okay, yan sa to yung mga dagdag na impormasyon halidigdi sa Sumlang Lake. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much sa Chief Jimmy hali dyan sa Sumlang Lake. So parte iyan kan programa ni Congressman Joey digdi sa 2nd District of Albay food security commitment man kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ngunya no yan po narealisar na sa espersos ni Congressman Joey na iyo bagan sa pigasabi ko na ining mga kongresistas ansa indang trabaho is mayormente law making legislative pero igwasinda in certain extent of authority and influence using their office as representative of the people na magakonektar sa mga ahensya di gobyerno. Tas indaan boses kan tao connection baga. Ngunyan kinonektar ni Kong Joey dyan sa BIFAR initial halos kabang 1/4 of a million
na kunya na fingerless ang i-distribute ngunyan duman sa initial na mga beneficiary municipalities man, buda organizations, group, persons. O na papakinabangan yan. Sabi baga ni Sir Alvin kan BIFAR, tulong bulan harvest na yan. Depende yung pigapod na shooter. Depende sa klase kan kunyan kan tilapia and duman sa sistema kan pag-ataman ka yan. So yun na po papakinabangan na kan sosyudad. Diyan sa Sumlang Lake nga pagdarakula kaya diyan Chief Secretary yung mga nasa resort diyan pwedeng buro banwit, added attraction, banwit tulos o kaya itong si sikop sa nabagaan ki kunyan ki net so gari hawla. Pagkatapos ipapritos ipapikidilyo live pa yan pa labason di ba duma naman sa madidistriburan kayan na grupos sa manlaylay na munisipios papakinabangan po yan. One of the food security program ni Congressman Joey Sarte Salceda. Sabi ni Honorable City Councilor Milagud, kan City Sanggunian, kan Legazpi, happy birthday daw kay Papa Jack na Serrano. Yan. Mama Mila, maray na aga tabi isay mo, nabasa ko sa imong mensahe, mantang nag-report si Chief Jimmy. Kaya sabi ni Councilor Honorable Mama Mila, happy birthday daw kay Papa Jack na Serrano, ang tourism officer kan Piduran. And happy birthday man kay kay Governor Boboy Kua kan Catanduanes. Si Madam Rose Nagraheda. Madam Rose, what's happening? Good morning. Good morning. Yes po. Good morning sa imo. Happy anniversary advance kan DCGB. Ngunyan, pisang mga ganan mga po. So mga interesado po na mag-abilisong dati mga kandila, wholesale o retail, makipag-contact na lang po sa ko. Taigwa kami digbigi mga bibigibong mga kandila para sa pista kan mga ganan. Mga kandila dyan kay Madam Rose. Maglain-lain na kandila, mga scented candles, mga dipping, mga nasa baso, dakol. Na pwede ninda mapilian. O dyan sa nakamo sa Lugan? Hindi sa Salugan, Forokto, Salugan, Kamalig Albay. Pwede man i-contact sa mga asi ko, si Relen, para mapadali na ang kunya nila transaction. Okay. Hababang presyo para sa kanya. Kami mismo ang nagigibo. Kandila, yan. Kandila. Para, basta, bako pa man ini advertise na mapa-advertise ako kung arin dyan sa Turkahula. Paano pag-ibukan kandila? Pwede ko isaram sa pangaran. Kan ano ngaran? Kandilarya. Kan ngaran kan pagibuhat Ano ngaran kan pagibuhat? Dahil nanguna. Sige. Difícil sa baga. Kunyan, mismo sa harong, magayon, pwedeng dipping, pwedeng nag-bibyo no, buhusan lang, dakon na paagi. Iyo tabi. Okay. Mga makabagong paagi ng mga pag-ibukisan nila. Maray ini pingkadain nagpapanos. Iyo tabi. Pag may nahulog na diit, pwede mo pa ibalik. Pero kung pagkaka-difícil na. Pwede yan ni Kwan, pwede yan na gibuhon na pakintab sa salog, iplurwak sa salog. Ay, pwede. Tapos, sabi nga ni, pag naulaan kami sa makamot, sabi, Allah, nag-wax na ko niyan kita. Siguro niya, nagpaputo kita kibandiri. Sige po. Salamat. Opo. Thank you. Contact na lang, may number man-sila sa po. Opo, sige. Thank you so much. Bye-bye. Si Madam Rose Graheda. Oras Pilipinas, 9:35. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor.
pag-asa, maka-Diyos, maka-tao. Hindi tayo pababayaan kung tayo ay magkakaisa. May pag-asang magbago pa sa tulong ni Kaloy Loria. Sigurado una ang masa, tunay na albayano sa Segundo Distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy Andes Loria. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay al kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag ng satong banwa. Magayon na proyekto asin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, Provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag ng satong banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan ko langi. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ngang bata ka at maligo? Maghugas ka ng maigi, ha? Galing ka ba sa bukid? Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsulta tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padaba ka. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Thank you kong Joey Sanceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Sanceda. Buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, kong Joey Sanceda. Highest rating na proven, ang sa tuyang congressman. Albayahet ang atang lahat, kong Joey Sanceda. Albay ahead ang
Mag-red horse beer, wag wasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak, wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak sa katutak na pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala, inumin ng tama. Wag wasak, tayo sama-sama, lakas ng tama pero di wasak. Red horse, extra strong, the number one, beer ko ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tingog Gang Banwaan, Pio Fernandez. Sige, thank you so much Chief Tech Ramir. Minabolta si Chief Jimmy Tabe, Chief Tech sa iyang location man diyan sa luwas para sa dagdag na mga informasyon. Nasa linya na. Okay na ang koneksyones. Si Chief Jimmy Compadre, good morning Giraray, what's happening? Salamat Bipade, yaon man sa nakita, nabanggit ka sa bagos ni Mr. Patso, Pisyalan. Pisyalan. Sa likodan sa nakaining Sumlang Lake. Magayunon tabi pa di maiwason project support inikan BIFAR. Asosasyon. Yaon digdi si Mr. Nakor. First name Ariel Nakor. Siya ang presidente kan asosasyon. Anong asosasyon po nindo ini? Takan inot, maawuton ini tabi pa di bastante ang mga sawa, ugot, ano pa ito so lalaga na ikos. Amid. Kuan ini ang puon kan Bicol River Basin. Di nagpuon ang tubig tabi pa di. Going to 3rd district. Mahiwason ining lugar, una mo dagat. Pero binugtakan ininin mga sira kan BIFAR, may tilapyang pula. May tilapyang so natural baga itom. May gold. Kada aramo niya to kay Mr. Ariel Nakor. Kung paano namundag ining Pisyalan. Sir, good morning. Sa ibong na linya po si Paring Pio sa Angkor sa DCGB. Morning, Tabi, Sir Pio. Yes, good morning Tabi, sir. Ano po? Primero, pakitauwi daw Tabi, sir, ning ideya. Ano po yan na Pisyalan na yan? Pwedeng magpasyar dyan o may magsira? Pakikonda Tabi, sir. Paki-istorya po. Go ahead po. Opo, good morning po sa gabos na nagdadangog sa DCGB. Dili po sa Pisyalan, part po ini po sa didi sa Sumlang Lake. Nung pig-develop po ini, kaibanan po sa Sumlang Lake. Dati po dito sa ibungan entrance kay ni. Tapos nung na-wash out po dito, dati po so, sir di sabot nga nakabutang. Nung mawas out, piglipat po nam didi sa gilid kan tong restaurant ni didi sa lake. Tapos sige po, go ahead po Tabi. Nagdadangog Tabi kami. Tapos ini po nagpuon niya ading 2015 tigbilog po ini kan BIFAR Bicol. Ang namayo po kay ni nung nagretiro na si Ma'am Aida Andayog, ngunyan po nag-retire na siya pero ini po so pigwalat niyang proyekto digdi kaya maray man kaya nagpasalamat po ako sa BIFAR na natabangan man niya barang digdi sa Sumlang Lake.
Iyo tabi. So ano ang konsepto ka iyan tabi padakulan ni na tilapia padarakulaan sana diyan o pwede diyan na may magbakal sa Indo, magpasyar or ano tabi? Opo, digdi po kaya sir kaibanan ini san Sumlang Lake and pasyaran. Yun. Pero pag naka-separate po ini digdi sa likod, pag madigdi ka po, wala man po kami entrance fee. Mabahog ka lang po, bakal ka lang pangbahog na 20 pesos. Tapos kung gusto mo magburo banwit, sabi, ma-arkila kang banwit na 50 pesos para mag-enjoy po ang mga aki para makabanwit. Sabay puro picture. Kung gusto mo man pong magpaluto sa nabanwit mo, pwede man po. Yan, iyo magayon ano. Added attraction palang tabi yan ng fisyalan ano, added attraction. Opo. Very good. Kaibanan niya sa Lake Tabi. Opo, iyo po. O di maray ta kung makabanwit ka dyan mataba, nakulaon na tilapia, labason pa, pwedeng ipaprito, ipapikadilyo tabi, sir, ano? Opo. Oh, very good. Okay. O di sige tabi, sir, so an kunyang kaan sa induman na guguno dyan na dilensya sa pagpapapasyar dyan, sa inman tabi na papaduman? Ini sir, sa may asosasyon niya so mga members kung gustong tanak ng tilapia, libre man po so asosasyon. Tapos so kabakalan po kan mga feeds digdi napapaduman po digdi sa maintenance kay nita. Pigbabakal po ya di mga butong tadakulo po ang butong na pigbutang ko. Iyon. Yearly po ako nagpapalit kay ni, tapos naglilinig kan mga net hindi pwedeng linigan, piglulumot po baga po, sir. Iyo po. Now, sa pagbanwit tabi, sir, ning tilapia, ano yan, 4 ora tabi o hanggang gusto maghapon magparabanwit dyan, pwede dyan? Opo. Hanggang gusto mo, sir. Nganing maugma baga, sir. Hanggang so gusto niyang mabanwit, ubuso na ipaluto. Oo, ano man lang kain eh. So mga aki kaya sir na gustong darahon, di tao kuman, di tao bibutang ko sa plastic, nganing maugma po baga. Very good. Sige tabi. O di sige tabi, sir, ha? Salamat nin marhay dyan sa imong oras, tabi. Okay, salamat po. Mabuhay ka. Ano pa nga rin ka na asosasyon ninyo? Ini po, Sumlang Fisheries Association. Okay, aniwas kayo ng mga 10 hectares. Dakulaon. Opo, 10 hektaryas. Sabi pa rin katubigan. Dakulaon. Iwason, ngunyan, may mga fish cages digdi, dividido, may kolor pula, may Iyo. itom, mga tapos, uning may waso na lake tabi pa din, na haros ng urukibwal ang mga tilapia. Magayunon tabi pa dita, iguanin mga dalan, ay iguang agihan sa tahaw kay ning kwan, tahaw kay ning lake. So mga drum, iyo ang ginibong palataw. Yan. Buman ka mag-igwa ng, kumbaga, tinampo, ginibong tinampuan sa irarom, iyo ining safe na safe, di ka maungkang. Very good. Sige. Okay, so yan tabi pa di. Sa to yung mga dagdag na informasyon halidigdi sa officialan sa Laogan Sumlang Lake. Jimmy nasalita with Mr. Ariel Nacor and say, ano nga rin kimisima, nag-monitor na dangog ko? Nimpa Nacor. Good morning, Sige. Manay Nimpa. Nagaluto di kita may cottage di kita pa din. May mga babisita na. Very na good. nag-aabot di. Jimmy nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Diyan sa Fisyalan, sa laog sa naman mismo, kan Sumlang Lake, ha, tabi. Congratulations sa Indo and enjoy yung mga guests diyan, tabi, makapagbanwit ka mo. Live na tilapia, fresco, paluto tulos, pikadilyo pritos. Nako, si Ramon dyan. Fisyalan, buro banwit. May maarkil lang kang banwit. Tabi, mapertihon dyan. Ano? Saro pang report bago kita mag-station break with the newscast, si Karen Nicole Ala. Nasa linya, Karen. Good morning. What's happening? Yes, Sir Pio. Good morning sa imo. Good morning sa gabos na mga parantabay.
sinang-ayunan na mismo kan DepEd Albay Division Schools Office ang planong pagbugtak nin mga integrated schools sa syudad kan Legazpi. Dahil ini sa ipigiras na plano kan sanggo ni ang panglungsod kan Legazpi sa DCGV News, mabugtak dangan papadakulon kay ni ang mga integrated schools sa nasabing syudad. Sigun kay Assistant Schools Division Superintendent Larry Milano, aprobado sa lado ninda ang plano na ini dahil ang talakatarang na ini mismo kan mga realidad na problemang nangyayari sa mga public high school. Sindakula na ang posibilidad na magiging na ining solusyon sa nailing nindang problema sa mga pampublikong eskwelahan. So na dyan na piglalauman na masolusyonan ang pagdiklag kan mga kadakol na estudyante sa eskwelahan halos sa kada sarong year level kadakol ngayaan mga seksyon. Kung kaya, pag magkaiguan at integrated school tabi sa PIO, mababawasan na lamang ang mga seksyon buda pagsurok pay sa numero kan mga estudyante. Mayor talaga na rason nata gusto magkaigot ki mga integrated school sa syudad. Iyo ang tangani kadakla ng mga estudyante sa ararayong lugar. Pagkalasi na sana sa ibubugtak na integrated school sa indang mga barangay, saan nangyayari? Napasiriring na sana tabi ni Sir Pio sa syudad para magkalasi duman. Kaya sa mga sinturoman na eskwelahan, iyo man lugod almina sa party pano-pano ng mga estudyante. Dagdag pa ni ASDS Milano, iyo pa ang mabawasan lamang ang mga shifting sa klase. Ang shifting tabi na ni Sir Pio, ginibo para hati-hation ang mga estudyante sa oras kan pagklase ninda. Yan ang impormasyon hali sa luwas. Karen Alawit Boy and Ate Shone, this is GV News. Thank you so much, Karen. Hali dyan sa luwas. Kasabay si Boy sa mobil. Yaon man nakasabay si Ate John. Sabi ni Engineer Mer Legazpi, sir, good morning, Engineer Mer, sir. Good AM, Sir Pio. Pwede magdarang gin suwa, mantang nagabinwit, tilapia, diretso ihaw. Pwede yan tabi, Engineer Mer. Magayon iyan na sa imong kunyan. Proposisyon, may dara ng gin suwa, pakabanwit, diretso ihaw, sinasabi ko sa iyo. Maray na aga nakatune in si Maricel Detesio. Ray na aga tabi sa imo, Madam Maricel Detesio. Sir Pio, ako senior na. Poon kan high school ako, para dangog na ako kan DCGB, lalo na sa movie guide ni Art Ozia, ni Boss Art Ozia. Sige. Diretso na kita kan na programa taod-taod, pakalis muna ka nagkaperang pagirumdom, buda news break na alas 10 kasabay si Sha Leron. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2, for real change. Camille Pratsiambao po, yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Polanggi. Taon-taon kadakol ang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Polanggi, mayor nonoy kap
Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di maka-move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig siyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampon, do sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daig niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma. Kung tatao makitaw, talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba ang albaysi. Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kinumpirmar ni Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval na nakahali na nin Pilipinas ang misis ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na si Myla Roque poon pa kan primerong simana kan Setyembre ngunya na taon. Si Myla Roque ang may contempt as in arrest order hali sa House Squad Committee matapos magkapirang beses kaning isnabon ang imbitasyon kan komite para mag-atindir sa investigasyon katakod kan mga krimen may kinaaraman sa Philippine Offshore Gaming Operator o POGO kung saan kabilang ini sa Immigration Lookout Bulletin kan ini ipaluwas kan Bureau of Immigration kan Setyembre 16. Mientras tanto na inot ng sinabi kan Lunes, Oktubre 14 ni Santa Rosa Laguna Representative Dan Fernandez na nakaresibbi siya ni na impormasyon na si Mrs. Roque ang posibleng nasa nasyon kan Singapore o Malaysia. Kung matatandaan, si Myla Roque ang dating trustee ka na Pag-ibig Fund kung saan nadawit man ang sa iyang pangaran sa illegal na operasyon kan Pogo dahilan sa partisipasyon niya sa sarong lease agreement sa Chinese nationals na nagrentas sa Indang Arong sa Tuba Benguet kaibanan ang mga puganteng Chinese asin nasa red notice kan Interpol na si San Liming na pigsasabing konektado sa sinakyadang Pogo sa Porac, Pampanga. Yan ang pang alas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Mileron, Marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+.
lab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Natatabang na puun baga ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko. Madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog basta sa pag-asenso. May konkretong mga plano. Asin programa para sa tao. Dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na. Serbisyo ko, ito ang totoo. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ka kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko! Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin magigos. Pagdabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan Baka kay Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. JCI Senate Makati as host chapter in cooperation with JCI Senate Philippines and the Philippine JC Senate Foundation
Foundation Incorporated invite all JCI senators and their guests to the 2024 JCI Senate Philippines National Convention from October 18 to 19, 2024 at the AIM Conference Center in Makati City. Don't miss this once-a-year gathering of JCI Senate's finest gentlemen and ladies who count among JCI's best. Register now and rekindle the fun and fellowship of your regular JC days as we bring back the bonding that made us one. Visit www.jcimakatisenate.com for more details. See you! Sa selebrasyon kan ika-66 na taon na anibersaryo kan PBNDZGB asin Legazpi Port District Fiesta, maugmanyamo na ihahatod sa Indo ang Earth Forum and Expo Year 3. May temang Integrating Sustainable Practices for a Resilient Future, Bridging Agriculture, Environment, Health, and Tourism. Sa Earth Forum and Expo Year 3, masentro ang orolay sa Earth na ang gustong sabihon E. Environment, A. Agriculture, R. Resiliency, T. Tourism, asin H. Health. Inigigibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 17 hanggang Oktubre 20, 2024. Oktubre 17, alas 10 ng aga, opening program. Ang keynote speaker, si Senador Cynthia Villar, Chair Senate Committee on Agriculture and Food, Environment, Natural Resources, and Climate Change. Pag-alauna imagine ng hapon, Forum 1, ang tema, Sustainable Agriculture and Climate Change. Didiskutiron ang digital farming and AI technology, climate smart technologies, the Go Green Albay Program, orientation on Agri-Fishery Council as in Farmers Cooperative Orientation. Oktubre 18, alas 10 ng aga, Forum 2, may tema na Health Promotion for a Sustainable Future. Hihimay-himayon ang mga minasunod na mga topics manungod sa environmental health, breast cancer awareness as in HIV or AIDS prevention. Pagkahapon, alauna imedya, Forum 3, ang tema Sustainable and Innovative Practices in Fisheries and Aquaculture. Ihahatod sa Indo kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR. Oktubre 19, alas 10 ng aga, Forum 4, may tema na Innovative and Engaged Tourism towards the protection of our common home. Pagkahapon, alauna imedya, Forum 5, ang tema Here Comes the Sun, Challenges and Opportunities in Solar Energy. Ang topic iyon mga minasunod, How do we harness solar energy potential residential, commercial, and powering our province? Presentation on the latest trends and developments in solar energy technology as in financing solar energy projects. Oktubre 20, aldaw na Domingo, alauna ning hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-66 na anibersaryo. Ang kaugmahan, pupunanin maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos ng mga taga-suporta kan DZGB. Asin ang healing session with Father Momoy Burumayo. Ang DZGB Earth Forum and Expo Year 3. Hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Provincial Government of Albay, headed by Governor Edsel Rex Lagman. Department of Agriculture Regional Office No. 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Director Ariel Pio Quinto. Department of Health Center for Health Development Bicol, headed by Regional Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz. City Government of Legazpi, headed by Acting Mayor Bobby Cristobal. Congressman Fernando Didi Cabredo, 3rd District of Albay. Good Found Cement Factory, Palanog, Camalig, Albay. Philippine Movement for Climate Justice. Juliana's Catering. City Councilor Luis Gutierrez. Bicol Food Delights and Catering Services. Barriada, Legazpi City. Ayala Malls, Legazpi. Sharmila Printing Press. Concourse Convention Center. LCC Food Garden and Catering Services. Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. On Style Tarpaulin and Sublimation Printing. AVP Catering Services. Imelda Roses Avenue, Legazpi City. Aral, Lampara at Musika Pro Sounds and Lights. And Converge. Maghirilingan kita gabos sa Oktubre 17 hanggang 20 sa Ayala Malls, Legazpi. Earth Forum and Expo Year 3, live sa DZGB, as in Facebook page, DZGB Live App, as in YouTube channel, DZGB. Always number one, always at your service. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Sige, diretso kita kan na programa. Iguang istorya pa dyan sa luwas. Nasa linya si Compadreng Al-Ar Mario. I-prepare niya to ang linya. Compadreng Al, good morning. What's happening? Good morning, pade. Tulong bagay pa ang gusto malinawan kansanggunian panlalawigan
sa manihamiento kan Aleco. Pinian katuyuhan kung nga ta giraray mapapod nin Committee on Power and Energy meeting sa Oktubre 18 sa Biyernes. Ang Committee on Power and Energy ni Board Member Vic Siga Jr. Sigon kay Board Member Siga, gusto ninda maraman ang development o progress report duman sa 400 plus million na itinagama kan Gobyerno National to NEA para makatabang sa Aleco na ma-rehabilitar o maipatugdok nin substation dyan sa Kulyat, Candaraga asin Ligao City. Dahil ngayon pa sana may naisiyan na issue ang Committee on Power and Energy na allegedly may problema sa right of way ang pagpatugdokan na sambit na mga substations. Kaya yan ang gusto ninda ma-update sa committee meeting. Pangdua, iyo ang power supply agreement dahil kan mga inotal daw ang sanggunian panlalawigan may pinasar na resolusyon ma-address naman sa tulong darakulang supplier para masiguro ang supply kan kuryente sa Albay. Iyo ini ang gusto maninda ma-update giraray asin pandulo. Iyo man ang suggestion ni Board Member Jasim Palmiano na kung po pwede masabutan sa Aleco Management kung paano sindami na response sa mga reklamo kana konsumidores na haros bibihiraan aldaw na di kitang madadangog na reklamo sa hali sa konsumidor laban sa serbisyo kan Aleco Management. Roger. Yan pa niya informasyon hali sa Kapitolyo, Alarmario. Thank you. Salamat kumpadreng Al sa impormasyon gikan sa Kapitolyo kan Albay. Nako, nalingawan kong i-greet ka subago. I-greet niya tungo niyan. Birthday man palan ni Tata Kaloy Sasis. Yugun moan. Sa tuyang yung kapitan dyan sa barangay Salugan ba yun? Kan Kamalig? Oh? Salugan, parang Salugan ano? Tata Kaloy na Sasis. Kapitan Kaloy Sasis. Happy birthday tabi isa mo. Yan. Diyan sa kunyan. Salugan ba ya siya no? Kang Kamalig, siyang di ba? Siyang kapitan? Oh, nako sinasabi ko. Happy birthday, Tata Kaloy Sasis. Yan. Pag-iribata manandig di sa DCGB. Sa TV6 ito, ano? Puda sa DCGB, ano? Yan, tabi, Happy birthday. I must admit, ano, sa kahaluyan ta ng pagpaparasubaybay kan, asin pagpaparabareta kan Pogo, daya kong aram ko na nun operasyon kan Pogong yan. Uy, paano nag-operate ba na Pogo in Dimar? Daya ko aram, anong iskam dyan? Ano operasyon? Anong pigigibo ninda? Gulpi bagang mga computers, mga tao na nakahampang sa computer. Ano operasyon kan Pogo? Anon sa indang negosyo? Nang lalansi? Scam? Or what? Tagulpi na baga sudilin siya ka na nakukuha kan gobyerno. Ano ba yan? May mga online games? Igo basinda ning... ano Pogo? Pag para-barita ka po niya, kunwari sa... Day ko harap, anong operasyon kaan? Natatakadakol mga biyo pating pig haharong na dahil napipaluwas ng mga empleados ang kampang mga computer. O ngunyan baga, di winagas na ito kan gobyerno, bawal na, ang nangyari sa mga residensyas na, sa mga subdivision. Dahil nagad na pupundo pati, anong yaon dyan na, anong sindikatong anong pigibiktima, papadarhang kang mensahe sa cellphone? O may mga ma-invest ka or what na didiskartehan ka sa cellphone, sa computer or what? Grabe bagaan hiwas kan operasyon kan Pugong iyan. Yao na sa Pilipinas. Dahil nagad nahali. Nadakop na sabing godfather kan Pugo. Tapos igwa pang mga nabareta na igo ngayon sa subdivision na araw kayo ni man diit-diit. Parang siniriblag ninda garubaga so Al-Qaeda, Buddha so ISIS na
nganing madipisilan su kalaban, tigbaranga-banga ninda, kamong tulo, kamong duwa, nakawagas, pero diretsong operasyon. Hindi yun nangyari ngunyan kan Pogo. Sa Pilipinas. Bakuna itong sudarakulaon bagang arog duman sa Lucky South 99, duman sa Bamban Tarlac, na igon nakulaon na compound, kompleto amenities, duman sa mga nagtrabaho na nakakaluwas, pigto-torture kung nagre-reklamo or what. Anong negosyo kang Pogong iyan daw, adi? Nagpapabakal nin propriedad, nagpapabakal nin kung ano-ano sa computer, kung inda. Day ako masyadong ideya, mga paraantabay, ano ang negosyong iyan? Tatatag gulping computer, gulping ang mga cellphone. Mga scam siguro, yan na mga nagpapadara sa satuya nin mga text messages baga, buda mga mensahe. Hindi yung gayod iyan, na Pogo na. Pero gulping dilin siya dyan, pati sa gobyerno bagadap, nakakakuanin buwis. Inda ko kung ano ang mga online games ba yan, na Pogo na kakabaret at takang Pogo. Day ko sabot ko na talagang operasyon kaan. Ang sabot ay itong sa online games baga, na may mga bulang-bulang, isabong, araw ka yan. Pero ning Pogo, anong daranin ng transaksyon? No? Makonsuelo kakabaret kan Pogo. Day ko sabot ko na noon operasyon ninda ka. Biyo pati bagang mina nagkakaigos sa mga empleados dyan mismo sa compound din na dahil pipauli dyan ka mo preso ka mo dyan. Multi-million anak ko agayo dyan na dilin siya by the dollars pa siguro o gamit yan, may mga scam siguro, yan ang sistema kaan na Pogo na yan. Ngunyan ayun natabian sagkod na nakawagas na bagas sa investigasyon kung sain-sain na nakaabot. Diyan sa Senado buda sa lower house, tabi. So, nadakop na so godfather kan mga boses, pero kan Pogo boss, igwa pa danin mas godfather duman. Garo mafia, no? Mga inchik pati, pasintabi sa mga barkadat ang inchik na law-abiding citizens, mga miyembro na kan sosyudad na nakatabang nasa satuyang pagdakula kan sosyudad, ekonomiya, gabos, trabaho, maray na mga Chinese na field chai, mga Chinese na yauntang mga maray. What we mean is itong sa mga loko-loko na mga pasaway na mga Chinese kadaklan illegal. So mga nagralaog sa araw ka na sistema na Pogo-Pogo na yan. Bata igo baganing sa Cam Norte, may nadakop, bako? Ngunyan, ito daan nagbimina pa ng uranium. Igwa pa subalita kasuwagong aga sa Manila. Nagbimina pa daan ng uranium. Bakong ang uranium, saro yan sa mayor na ingrediente kan pagibo ng kunyan, nuclear power bomb. Uranium buda plutonium. Magmimina da dyan sa Paracali, Cabarines, inchik, nadakop. Pasintabi ha sa mga law-abiding citizens na inchik bako po ka ang pigamin ko. Pundi ining mga yung magkairintindihan na ini na mga Chinese na nagralaog digdi sa satuya Pogo. Pogo. Yan. And maray na aga palan kay kunyan kay Kapwad Kuing Espejo. Maray nagatabi sa mga kapwad Kuing. Mga internet, the best man yan dyan. Pakonektar ka mo, hanapon lang nindo. Kuing Espejo, kagawad. Kapwad dyan sa Kulyat. Na internet connection yan. Converge, PLDT. Yan. Mga kwan yan. Tabi ni Kapwad Kuing na Espejo. Yan. Pwede na Chief Tech Ramir hilinga daw dyan kung pwede na ang sa tuyang oras yan. May go signal na ang sa tuyang Chief Tech. Sige. Ingogan Banwaan. Dahil kalingawan, 5:15 taod-taod, our Mother of Perpetual Help Novena. Salamat kan sa idong pag-antabay. Dahil maghali, tulos na masunod po ang samuyang News Director si Mar Dela. Meantime, ako man po si Pio Fernandez. Good morning. Fernandez. Ingogan Banwaan.
indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Get ready for a shopping spree this anniversary 4-day super sale at LCC Supermarket happening from October 17 to 20. Get ready for fantastic deals of up to 50% off. This is your chance to grab your favorite items with best prices, big savings, and LCC Rewards exclusives. It's our way of saying thank you to our amazing ka-LCCs for the continued support. Join us at